Collacios, collacies, otra vegada equí n'Andorra, mirai. Toi a piques d'arribar, d'aportar a El Costal, que ye esi puertu que veis, esa estación d'esquí equí n'Andorra. Veis que esto ye, tán tolos remontes y too, plenu Pirineos, mirai qué contorna más guapa esta. Como vos decía, esta ye la, cómo enanchaba per esi esterratu, esi camín de tierra, mirai qué redolada. Plenu Pirineos. Y inclusive aquí estos llugareños, mirailos, equí tán, como veis, eso, aportando ya a Els Cortals d'Encamp. Remata güei lo que foi esta xornada n'Andorra, dura, con la Comella, tamién en Golasters y agora enanchando con esti d'Els Cortals d'Encamp. Afallaríame que vos prestara, mirai qué guapo ye los Pirineos, qué guapos son los Pirineos y Andorra. Venga, sigo p'alantre. Vémonos n'otros vídeos. Ta llueu, ta llueu.